He ai ki te rangahau i whakahaerehia ai e Te Reo Tātaki o Aotearoa, kei te piki haere te tokomaha o tātou e mea ana me kati haere ngā kuaha o tēnei whenua ki te hunga manene. I kōrero mātou o Te Karere ki ngā kaipōti Māori i te rā nei, ā, neke atu i te haurua o rātou i tautoko i te whakatau kia whakatiki i te kūteretanga mai o te hunga manene ki konei. He maha ngā take i pērā ai ō rātou whakaaro, engari ko tētahi o ngā take mātāmua, nā te tini rawa o ngā manene kāre tātou te Māori i te whai wāhi ki te hoko whare mō ō tātou ake whānau. Nei rā a Irena Smith. He take e kaha kōrerotia ana i tēnei wā, arā mō te rahi o ngā iwi manene e tae mai ana ki Aotearoa noho ai. Because we're low skilled and at the bottom of society, newcomers often do take jobs, whether people like that or not, it's just a fact. Secondly, when newcomers come in the volumes in which they're coming, they price us all out of the housing market. Ko Tāmaki Makaurau hoki te wāhi e tino rongo ana i ngā taumahatanga, i te mātatorutanga o ngā tāngata e noho ana ki konei. So the housing supply in Auckland will never match the incoming numbers with big money to take it out at that price point. That prices all Kiwis off the map. E ai ki ngā hua o te uiuinga kaipōti, i roto i ngā whā marama, kua piki ake te hunga e whakaae ana kia whakaiti iho te tokomaha o ngā iwi manene e tae mai ana ki konei. Heoi ko te iwi Māori ētahi e tino whakaae ana kia whakaiti i ngā nama. He pērā anō ngā kaumātua me ngā kaitautoko i a Aotearoa Tuatahi. I feel as though we've got to look after our whānau, our tamariki, mokos and all that before, you know, one's bringing immigrants into our country. I think we're fast, we're a very small nation and we're fast becoming overpopulated, and yeah, I think that perhaps we need to strengthen up our rules a little bit in immigration. What's going to happen to our values proposition as a people in terms of our sovereignty when new people arrive and then overnight play a significant role in the political landscape? And so that's a sovereignty issue for our people, and that's why we get a bit upset with it. Ko te pānga nui hei tā John Tamihere ki te hunga e kimi whare ana. Well, it's 70,000 at the moment, so you got to halve that and to allow building supply to pick up. But building supply won't pick up unless the government enters the game, because the private sector will always game the market, and they're doing very well at the moment. He kaupapa kāore kore ka whai wāhi nui tonu, tae atu rā ki te pōtitanga whānui. Irena Smith, Te Karere.